Tír na mlá le mar réad ní gráda. Tadhg a Dá Thaobh. Bhí cogadh fadó idir na héin agus na hainmhithe. Chúig na héin go léir ar thaobh amháin agus chúig na hainmhithe go léir ar an taobh eile. An tullar a bhí mar chaptín ar na héin. An lón a bhí mar chaptín ar na hainmhithe. Bhí an scíthán leathair thús an air agus é a féchant ar an gá. Cheap sé do sach go raibh na hainmhithe a bheoch an bua. Tháinig sé anuas agus chuaigh sé in a measc. Déach an lón air. Cé hé tusa? Ar seisin. An scíthán leathair a tugtar orm. Ar seisin. Ana bhí I se mé. Tá clúmh orm féach agus tá fiacla im bhéal. Doscail sé a bhéal agus theispáin sé a íocla don lón. Is ana bhíthú gan éon áras. Ar sa an lón. Chúig an scíthán leathair I measc na nanmhí. Níor a bhádar gur thuig sé go raibh na héin a bheoch an bua. D'éirigh sé san air agus chúig sé an ann go dtí an taobh eile. Cé hé tusa? Ar sa an tullar leis. An scíthán leathair a tugtar orm. Ar seisin. Éan is se mé. Tá rá scíthán orm féach. Ligug I measc na néan é. Bhí na hainmhithe a trid go fíochmhar. Cheap an scíthán leathair ar ball gur a có a bheoch an bua. D'éirigh sé san air agus d'imigh sé leis. Bhí lucht fearre ag na héin sa gcaoil. Chonaic an lucht fearre é. Rinneadar príosúnach de. Tháinig an lucht fearre agus an scíthán leathair ina phríosúnach acu. Féach chuaing Tadhg a Dá Thaobh. Ar sa an tullar. Imigh a chléire. Ar seisin. Má ice mo rísú mar óim éthú. Ón lá sin le, ní theispáineann an scíthán leathair é féin I gcaitheamh an lé. Fanann sé bhealach go titim na híthe. Nuair a bhíonn na héin eile mithe a chola, tagann sé amach. An sin bíonn sé glúiseach sa dorchadas mar a bheoch bithúnach.